Radio Republik Indonesia Bukittinggi dengan acara Riang Berpantun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedangkan penulis naskah Sri Widiastuti, teknik rekaman Umul Kher, penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukittinggi. Kini nan pamainnyo ka ya, nan janang ambo sandiri Sutan Sinaro. Sadangkan nan ka manjua pantun, sarato nan ka mamaleh pantun, ambo sapo dulu Inyiak Bonjo. Assalamualaikum, Inyiak Bonjo. Waalaikumsalam. Ha, lai sasanang se, Nyiak? Naruah doa kaum muslimin muslimat se nyo. Alah masuak tu ya? Alah masuak ya. Kini ambo sapo lo, ko Mak Mantari ndak salah, Mak? Ah, tapek bana. Ini, kacomato naro ko lah payah bana ni, ah. Tuka lah, Li. Ah, tuka lah, ya. Ya. Alai sanang se Mak Mantari ni, ko. Alai, alhamdulillah. Nan di sabalah Mak Mantari ado bantuak-bantuak Sutan Mudo nampak, Mak. Ah, iyo, batua bana, iyo, batua, Sutan Mudo, iyo. Iyolah. Lamo ndak basuna, mudo jo taruih. Iyo. Sadangkan nan ka mambali pantun di ari kini ko, ado Kak Uja. Assalamualaikum, Kak Uja. Waalaikumsalam, Janang. Iyo, merah bana baju Janang, wah. Iyo, kan itulah, samo tahu se lah tu, Kak Uja. Iyo. Nyo paneh hari. Ah, nyo paneh hari. Sudah tu, assalamualaikum, Kak Prida. Waalaikumsalam, Janang. Lai sasanang se Kak Prida ni ko? Alhamdulillah. Nan di sabalah ambo ko, sia namo Kak Prida? Atiak. Oh, Atiak. Oh, Atiak. Atiak. Oh, Atiak apo namonyo? Atiak Siti. Ondeh lah, iyo bana, dari Sungai Pua bana ambo ko, Janang. Pai bana kamari pai mancari Janang. Naro ko yo, lah lamo ndak basobok, lah lupo. Ha, yo. Samo ndak takana ndak, Tiak, yo? Iyo, iyo, iyo. Sudah tu ado Kak Tuti, nampak ado anak. Ah, iyo, Janang. Oh, iyo, ya. Dek bajunyo samo jo Janang kan, jadi paniang Janang, baa lah kini ko kuas. Kak Tuti bibia nan merah ino. Ah, bantuak. Mato lain lo. Mato lain lo, yo. Mato ko macam-macam, mato pancarian atau mato apo? Iyo, iyo. Kini, sabalun kito bapantun, kok Janang manjaluk kacik. Alah, iyo bana, rancak bana tu, Janang. Ni buliah kan? Ah, buliah bana, Janang. Jadi, tabang malayang si buruang nuri, hinggok di ateh dahan patah, tampak nan dari Gunuang Singgalang. Kasiah tarumuak dalam ati, makin lamo makin patah, ditingga urang sadang basayang. Ondeh. Ah, baa kiro pantun ambo. Baibo ati. Ah, iyo bana ibo ati Janang nampaknyo. Ibo ati Janang tu. Sabalun kan awak basayang. Kini bagi kurang biaso. Ah, itu nan. Ndak, tu luar biaso tu. Hah? Luar biaso, ndak biaso tu. Luar biaso. Ya, biasonyo sayang jo awak, tu kini kan luar biaso tu, betul kan? Iyo, bagi-bagi rasaki biaso. Oh, bantuak itu. Kini dek karano Janang lah bantuak itu, pantunnyo agak mudo pantun Janang, tantu mintak pandapek ambo ka Inyiak Bonjo. Ah, baa pandapeknyo tu? Ndak mantun doh, kalau pandapek Inyiak Bonjo tantu lain lo beko nak. Rancak lah ambo mamulai ciek dulu. Ah, pandapek Atiak lah. Aha, kalau di Atiak lain lo gayanyo. Cuek Atiak lain lo. Ah, cubo baa Atiak tu yo. Ka maninjau bakelok 44. Iyo, iyo. Ikan di jalo, jariangnyo bolong. Iduik di rantau, iyo sabana barek ko Janang. Dunsanak jauah nan indak ado nan ka manolong. Onde, nde, nde, nde. Iyolah, namo di rantau tantu ndak ado dunsanak. Janang. Iyo tu. Cari ge lah dunsanak dakek bagai. Iyo, kalau Janang tadi kan ditinggan sayang, kalau ambo nan ka manolong tu ma nan? Oh, ndak ado, yo. Yo, namonyo di rantau tu biaso. Bakecek Mak Mantari tu biaso kecek. Biaso. Jan dibiaso-biaso lah, Janang. Ibo ati ambo nyo. Dek karano keadaannyo bantuak iko, kalau mintak pandapek awak ka Inyiak Bonjo, baa kiro. Ah, tu baru tapek. Ah, tu yo tapek yo. Ayo, ayo, ko sabana rumik di Inyiak sabananyo. Ko caliak pantun-pantun anak mudo, awak lah gaek, suruah lo mudo baliak. Tapi bialah, kalau pado ibo-ibo ati lo Kak Siti tu. Iyo, iyo, jadi, jadi, jadi. Maniti aia di gorong-gorong, manjalo ikan di ateh parahu. Niaik hati andak manolong, adiak nan indak mambaritahu. Wah. Oh, inyo Bonjo manolong. Nyo sabananyo kalau awak manolong tu memang ndak paralu lagi tahu doh. Ditolong se lah. Iyo, iyo, iyo. Dengan seikhlasnya, kan. Tapi kalau lagi tahu, tantulah ado lo udang di baliak bakwan tu, Bo, gitu kan. Oh, Janang. Hah? Kalau di Inyiak Bonjo, bakecekan ka inyo dulu mangko ditolongnyo. Oh, bantuak itu bakecekan. Namonyo se Inyiak tantu iyo. Lah tuo. Inyo tak perlu. Inyiak tu lah tuo. Lah tuo. Iyo. Kini nan ka mambaleh pantun Inyiak Bonjo ko, oh, Kak Uzal nak? Ai, Kak Uzal lah, yo. Jadi, Ah, pasang kudo-kudo ciek ko lah. Ah, pasang kudo-kudo tu. Yo. Pai bajalan ka tangah rimbo. Lupo mambawo panarangan. Yo, yo. Denai ka Uda sabana cinto. Kironyo alah batunangan. Alah, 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 alah. Barati lah tu, Janang. Iyo, katuak kok alun bapunyo juo. Tasayang urang punyo. Tasayang urang bapunyo. Alah, ilah. Alun ado. Kalau kawan tuak iko ko ancak kawan mantari yo sarah. Janang, alun ado jalun kuniang tu, Janang. Ndak baa tu, Janang. Ndak baa, yo. Tapuak tu ndak babunyi, baa lah tu. Iyo. Yo, sabalah ndak muah dah. Tapuak ko harus duo balah tangan, kan? Aku lain lo ko, Janang. Ah, iyo. Danga lo ko, Janang, ah. Aku nyo dek, Janang. Ado bana tapi manyusah. Rancak indak pado manyeso. Iyo, iyo. Di siko denai serba salah. Ka badan ambo manguruihnyo. Oh, itu caritonyo tadi tu yo. Iyo. Jadi, kalau lah tacinto urang batunang tu samo, istilahnyo kok ado bana, manyusah badan, rancak indak leh. Manyusah. Ayo barantilah kalau bantuak itu. Ayo barantilah. Ah, kini, balo pantun Kak Farida ko, ko. Ah, danga lah yo, Janang. Jadi. Ka Jam Gadang naiak bendi. Bendi banamo si Jali-Jali. Iyo, iyo. Janji Uda tingga janji, lain di bibia, lain di hati. Oh, bantuak itu. Tu kalau jatuahnyo di lagunyo tu, muluik manih, ah, ati babiso. Iyo. Tu manih tabu di tapi bibia namonyo tu, Janang. Ah, yo tapek bana. Kalau bantuak iko ka Sutan Mudo, ambo sarang ko namo. Sasuai bana, Janang, sasuai. Ambo lah siap-siap sakali, ya. Taragak bana makan samba randang. Ka kampuang Cino, tampek mambalinyo. Iyo, iyo, iyo. Taragak bana jo adiak surang. Mambuek denai paniang jadinyo. Lah, lah kanai ambok lah. Lah, lah kanai ambok lah. Alah, kanai ambok. Awak danga lah. Apo jaweknyo di Janang, Kak Tuti ko? Di muko adiak samo tu. Ayo. Ah, di balakang lain lo sayang. Ayo, itulah kan, itulah. Tu kecek lah kanai ambok kan. Ah, iko ka jaweknyo dari Kak Tuti. Ah, iyo. Rakik maco urang Singkarak, duduak di atehnyo sambia maota-ota. Iyo, iyo. Uda bantuaknyo se nan bagak, kironyo Uda gadang Sarawak. Ah, baraso badan. Ah, baraso badan. Ada Sarawak. Kalau lah iyo bana, nampaknyo nak muah. Jadi, bantuak iko caritonyo ka Tek Tuti. Ko lah bacakak urang ko kini, nah. Sia nan ka mambaleh pantun Kak Tuti ko kini ko? Oh, Inyiak Bonjo namo atau Sutan Mudo atau Sutan Mantari? Ndak. Inyiak Bonjo, yo? Ambo lah, ambo lah. Nyo lah maju ka muko, ba. Iyo, iyolah. Ambo bali lo galehnyo, keceknyo gadang Sarawak tadi. Iyo. Den sangko paneh sampai sanjo, kironyo hujan di tangah hari. Oh, iyo, iyo, iyo. Den sangko adiak sabana cinto, kironyo adiak mungkia janji. Oh, jadi caritonyo bantuak itu. Nan surang manjalan iko, nan surang manjalan itu. Iyo, dikeceknyo awak gadang Sarawak, padahal inyo nan mungkia janji. Iyo, padahal Sarawak nan gadangnyo kan. Iyo, iyo, iyolah. Kini dek lah kalua lo, pambalasan timbulnyo dari Nyiak Bonjo. Dari Nyiak Bonjo. Iyo, Nyiak Bonjo. Iyo, iyo. Ah, kini Atiak lah. Ah, baa carito di Atiak ni ko. Atiak lai ka mambaleh lai ko yo. Ah, kalau di Atiak mangko lo caritonyo ko, Janang ah. Batusangka kota budaya, iyo, iyo, singgah sabanta mamakan pangek. Iyo. Alah paneh awak dek bagaya ko Janang eh. Oi Uda, caliaklah ambo saketek. Alah, ondeh. Lah bantuak artis kayak pentas yo kan. Ah, indak, yo bacaliak. Tapi mungkin ado nan aneh mungkin tu. Jadi ndak maleh nyo caliak. Baa ka indak dek Janang. Badak taba bana, badak barih. Lah taba, ah, pakai Ray-Ban pulo. Alah. Baa ka mancaliak. Indak bajilbab, anu lah baurai-urai. Oh, bantuak itu. Ah, iko kalau bantuak iko, ko ancak mantari jadi. Ah, jadi. Ah, mantari lah jadi. Ah, ko lain lo ko Janang. Cubadak badakak-dakak, iyo, iyo, antimun batali-tali. Iyo. Kok paruik iyo sabana litak. Apo rancak nan ka dibali kini ko? Oh, kalau bantuak itu, kalau nan ka dibali tu rancak sajo alah. Ah, tapi sabalun mambali, awak danga ciek ko dulu ah. Ah, jadi. Saat ini masyarakat di berbagai penjuru dunia, tidak terkecuali Indonesia, tengah dikhawatirkan dengan penyebaran virus corona. Salah satu upaya antisipasi yang dilakukan masyarakat adalah dengan mengenakan masker. Tingginya permintaan masker dan keterbatasan stok membuat harganya melambung tinggi. Melonjaknya harga masker di Indonesia menjadi sorotan media internasional. Untuk itu, pemerintah menyarankan agar masyarakat tidak panik dan tidak belanja yang berlebihan. Ah, dek tu lah, Mantari. Sabalun kito taruihkan babaleh pantun, kok manyalo Janang agak ciek. Oi, rancak bana, Janang. Katuju. Memang lai buliah Janang pantun, ndak? Memang harus dicalo sikit, Janang. Ah, jadilah kalau bantuak itu, Janang salo ciek deh. Ah, di Janang. Kayu banamo kayu surian, nan tuo tolong ditabang untuak pambuek lamari. Sabana malang untuang badan, awak tacinto nan punyo urang, sinan bamanuang surang diri. Oh. Alah. Caritonyo ko. Yo, baa lai. Tacinto punyo urang tu. Tacinto punyo urang tadi. Ndak baa, carito tadi. Ndak baa. Kironyo adiak ko lah batunangan. Ha, iyo, masalahnyo. Ah, tacinto tunangan urang. Batanyo wak ka Kak Roza muanyo tu nyo, Janang, ah. Ah, iyo. Ah, kini Kak Roza lah, batanyo Kak Roza, baru ka baleh ni Kak Roza. Ah, jadilah. Dak kunjuang bilalang tabang, barek di kuduak banyak babatu. Uda kanduang capeklah pulang. Denai di siko manahan rindu. Onde, onde. Lah barek ko, ha. Tu nyo, Janang. Lah barek. Lah tibonyo rindu samo rindu lah. Ah, rindu samo rindu dah. Jadi, kalau bantuak iko pantun iyo kan sudah mudo wak sarahan ko. Ndak bisa ko doh. Ndak talok di Mak Mantari ko kan. Ayo, macam caliak bana kan. Ya, dia, cubo, ayo, dia. Buruang alang inggok di barak, pupuak dibali samo jo dadak. Kalau takana adiak sadang galak, karupuak dikunyah raso martabak. Itu alah rindu barek bana. Barek bana rindu, ya kan? Iyo, iyo, iyo. Itu mangkonyo Jan nah cocok bana mancaliak adiak tu. Tu lai karupuak nan dimakan. Karupuak sini makan raso martabak. Iyo, iyo. Jatuahnyo. Pario nan dikunyah-nyo raso martabak, kan lah tahayo payah itu. Aso tabang kan nampaknyo mungkin lain, ya. Iyo. Kalau istilahnyo nak sinonimnyo tu, aia ni minum raso duri. Nah, manaruih, nak manaruihan dah. Biarlah ka Farida naruihannyo kan. Iyo. Biarlah mau manaruihan, Janang. Jadi. Kain suto bakain rapi. Iyo, iyo. Dijua dek anak urang baso. Iyolah. Kalau acok bamain api ko, Janang. Iyo. Tabaka saketek, itu alah biaso. Jaleh tu, alih talanga tu. Jadi, kalau main aia basah, main api tabaka. Ah, yo acok-acok manjek jatuah. Indak ado itu doh, kan. Yo. Ah, kini, macam itulah. Awak mintak lo pantunnyo dari Inyiak Bonjo nak? Ah, iyolah. Inyiak Bonjo rancak nak. Ah, baa lo di Inyiak Bonjo ko. Tibo lo di ambo kironyo mah. Nah, dangalah ciek dulu. Jadi. Karakok dikunyah ka ganti rokok. Iyo. Ditandikek urang malapeh ikan. Iyo. Jikok usaho indak bapokok, nan dapek hanyo sakadar untuak makan. Ah, namonyo sajo ndak bapokok. Ndak bapokok. Kalau awak manggaleh ndak, iyo, awak manggaleh ndak lo bapokok, tapi banyak labo. Tu alhamdulillah. Alhamdulillah. Iko ndak bapokok, dah lapeh tu. Ah, tu Janang. Nah, ndak bapokok galeh. Sadang galeh abu gosok bapokok. Oh, barunyo. Ni, Janang, minta sidakah tapi jalan. Akhirnya Kakak Tuti lah saran. Anak apa kata? Buah manggih jo buah kuini. Yo. Karisiak ambiak dalam samak. Iyo canggih zaman kini. Babisiak sajo tahu urang banyak. Oh, babisiak tahu urang banyak. Bisiak Sungai Pua namonyo tu. Bisiak Sungai Pua, betul tu. Kalau kini kan banyak urang bisiak, bisiak lewat telepon, bisiak lewat Facebook. Tu mah tahu urang banyak kan. Iyo, iyo. Tu makonyo bisiak jan ka situ. Iyo. Kalau bisiak Sungai Pua, tanyo ka Tiak, Tiak, ya. Apa cerito Tiak ka yo? Iyo, jalan Tiak. Bisiak Sungai Pua namonyo. Ah, kalau babisiak Sungai Pua, iyo ka Tiak. Tapi kalau kini mintak balehnyo ka Inyiak Bonjo, kasiah kini lai. Ah, ka Mantari lah. Mantari lah, Mantari lah maju. Iyo, ka Mantari lah. Ko baleh, dek lah basadion baleh. Ah, iyo, iyo, taruih lah Mantari. Ko baleh jo. Tiak. Alah, Tiak. Ah. Ka rimbo baok panarangan. Iyo, iyo. Lampu togok jo lampu senter. Batua. Adiak nan tagak di tapi laman. Alun dikijok, alah gier. Iko Mantari raso lah, raso langik lah, paniang awak kan. Iyo, iyo, iyo. Mangkonyo, Kak Tuti, jan acok-acok bana tagak di laman. GR di beko. Ah, bantuak itulah. Nan kini nan ka mambaleh pantun dari Mantari tadi ko Atiak ni. Ah, ndak talok di ambo mambaleh pantun Mantari, di ambo lain lo goyangnyo ko Janang, ah. Ah, jadi carito lah, apa caritonyo? Nan talok se lah, sia gini. Talok jo. Kalau di ambo, ah, mangko dinyo. Ah, oke yo. Bajalan bairiang-iriang, nan ciek jatuah ka got. Aneh-aneh hobi urang kini ko Janang. Batang taleh lah masuak pot. Oh, iko talehnyo mungkin taleh untuak bungo. Iyo. Ado bungo taleh je. Ah, bungo taleh. Atiak ko ndak tahu nan seni. Tapi kalau di Naro batang taleh tu masuak gulai. Ah, bedanyo. Ah, iyo. Kalau di Atiak batang taleh tu, tu di rimbo, di tampek Atiak. Ah, jadi itu Atiak tacangang kok lah masuak pot kini batang taleh. Ado lo taleh tu, tu kampuang ambo tu. Masuak bancahnyo. Masuak bancah taleh, bancah taleh namonyo. Ado iyo kalau, iko biarlah jaweknyo di Sutan Mudo kan. Ah, panjang caritonyo bako. Ah, jadilah, ya. Zaman kini, zaman selfie. Nan batambah rancak download aplikasi. Iyo. Kalau iduik lah banyak gengsi, alamaik iduik pasti marugi. Kalau banyak gengsi tu, iyo. Kalau gengsi dipertahankan. Paruik tu amuah bakoong tu buek. Iyo, iyo. Gengsi ka gengsi. Gengsi ndak ado kini. Kini ndak bantuak itu doh. Supayo nak jaleh carito ko, awak sarahkan ka Kak Uja. Ancak, ancak. Carito jauah. Cubo Kak Uja. Ah, iyolah. Bialah disampaian jo isi ati ko baliak, ah. Anak ikan dimakan ikan, ikan tenggiri di dalam lauik. Sanak bukan, sudaro bukan, dek cinto malah ati nan tapauik. Kalau ati ko ndak, kalau nan namonyo cinto tu ndak ado. Ati nan tapauik lah payah tu. Manjaleh anu ndak urang sanak awak, kai. No urang lain, no cinto itu buliah sajo tu. Iyo. Lai kareh makan paek tu namo no. Kalau bantuak iko caritonyo ko ndak amuah ko doh. Nah. Rancak dilarai je dek Inyiak Bonjo. Salasai awak kan. Ah, jadi, jadi. Ah, ambo ka malarai ko, Janang. Iyo, Inyiak Bonjo lah malarainyo. Iko buliah, nak sanang ati lo, Janang, bialah ambo larai. Buruang alang tabang ka lauik, tibo di lauik dimakan ikan. Lah lamo denai bamukasuik, baru kini tasampaikan. Oh. Nah. Ko lah lamo ko. Sampai lah. Sajak kalam talua itu buah ini ko. Babaleh tapuak tu, Janang, rancak bana. Tapi walaupun bantuak itu, awak danga ciek dulu lah. Ah, rancak. Indonesia itu rumah. Indonesia itu dari Sabang sampai Merauke. Indonesia itu seperti warna-warni. Indonesia itu ya aku. Indonesia adalah keberagaman. Indonesia adalah toleransi. Indonesia adalah persatuan. Aku, kamu, dia, dan mereka adalah Indonesia. Aku bangga jadi orang Indonesia. Kini manjalo lah, Janang ciek. Ah, kuah. Anjalai tumbuah di tapi, sugi-sugi di rumpun padi, supayo pandai rajin baguru. Supayo tinggi naiakkan budi, babudi pekerti caminkan diri, alam takambang jadi guru. Ah, jadi bakecek urang ko alam takambang jadi guru. Jadi, apo kajadian-kajadian bakecek urang tu, tu sisuak keh. Ah, kalau lah banyak namonyo, samuik lah pai kama-kama, buruang lah tabang maninggakan tampaik. Ah, tu tando-tando ari ka kampo tu, ceknyo. Ah, itu alam takambang jadi guru. Ah, bialah ambo. Kini nan ka mambaleh ni sia ko? Ambo lah. Kak Farida. Ah, jadi. Anjalai pamaga koto, tumbuah sarumpun di linggundi. Kalau pandai bakato-kato, umpamo santan jo tangguli. Iyo. Bakalintin. Bakalintin lah. Bakalintin. Iyo. Iyo, bana. Ah, kini siap-siap, Ustaz Mantari. Ah, jadi, Mantari baleh lah pantun Kak Farida ko. Ah, ko baleh nah, Janang. Adaik biaso kito pakai, limbago samo dituang, nan elok samo kito pakai, nan buruak samo kito buang. Ah, tu baru rancak namonyo. Ado lo urang ko, dipakainyo papatah tu di musajik. Ha, yo. Nan buruak samo kito buang, nan elok dibawoknyo kan. Oh, dibawoknyo tampek elok kan. Ayo, kini ndak itu doh. Ah, biar Kak Tuti lah kambali. Ah, jadi, jadi, jadi. Anak nalayan mambao cangkua, iyo, mambao ubi ka tanah jauah. Iyo, iyo. Baban barek dapek dipikua, budi saketek takana juo. Iyo. Budi tu, iyo lah. Main dalam hidup urang tu ndak buliah. Ndak buliah. Sakan batu tataruang lai takana juo. Ah, kalau iyo mantun, ah. Iyo. Ah, baliaklah sakali di Sukamudo tu, baliak. Ah, jadi, jadi. Ka rimbo di hari sanjo. Iyo. Basobok kuciang balang kaki. Mangko ambo mancigok ka siko, ah. Paubek rusuah galau di hati. Oh, ado mukasuik, kawan. Ado mukasuik. Lain ndak sampai ka situ nampak rumah, puncak rumah salah, eh. Lah, iya, iya, iya. Lai taubek galau. Ya, ha, dah. Kini nan ka mambaleh pantun. Bialah ambo lai, Janang. Atiak lah, yo. Ikonyo janang. Ka baso mambali pisang, ka rimbo manangkok ramo-ramo. Iyo, iyo. Kalau aka sabalik pinggang ko janang, eh. Urang bakarajo, awak dapek namo. Ah, itu kan rancak. Itu nah iyo. Itu nan politik. Itu nan politik. Tapi biaso tu. Eh, bakecek Ustaz tadi, biaso. Oh, baulang baliak. Iyo. Kini kambali siang ni ko. Inyo punyo ni ko. Ah, bola lah, lah ka maju lo, ka muko lah, ya. Ah, iyo. Nampak kayu sadang rabah, nampak sabatang sadang hanyuik. Iyo. Bilo iduik ka barubah, alun dicubo alah suruik. Oh, itu alun pai lah baliak tibo itu ya. Iyo, sinan tibonyo, ya. Iyo, namuah tu bantuak itu tu. Kalau bantuak itu, nan pantun Inyiak Bonjo ko nan ka Malaysia ni ko. Nah. Ka Uja lah. Ah, ka Uja lah, ka Uja. Ah, iko lain lo pantunnyo ko. Kalau Nyiak Bonjo, ah, iyolah, tantang iduik nah. Ah, kini ko nan tacinto lo baliak ko janang. Iyo, iyo. Jalan-jalan ka Malalak, singgah sabanta di Koto Tuo. Nan panggalak itu uda awak, sampai kini salalu tacinto. Oh, jadi ko nan galak ko tak mau. Iko manyingguang Nyiak Bonjo nampaknyo. Kalau nan bangih ni bajanang. Nan galak. Bangih tu dak yo mau lupo. Oh, nan tu. Iyo. Nan ka mambaleh pantun Kak Uja ko sia ni ko? Dikisah lah saketek. Ah, jadi tadi lah yo. Kalau ndak bakisah, sinan ka sinan juo puta, eh. Betul, betul. Nah, ko nyo janang. Kalau makan tu ijan sambia tagak. Makan nan rancak iyo sadang duduak. Iyo. Amak galak tabahak-bahak. Mancaliak musang mamakai anduak. Oh, musang ko sudah mandi. Sirkus, yo? Iyo, sudah mandi. Oh, nah. Iyo. Ini sudah mandi tu, habis keramas kan? Mangkonyo, kalau manyaman anduak tu jadi lama. Oh, nah tu. Batang kayu jo. Oh. Ah, iyo. Tasangkuik nah sinan. Agak pernah baliak lah. Anak mau. Ai ko ka baleh nah mantari. Manurun jalan ka Sungayang, mambaok pisang jo buah salak. Ka urang sangaiklah ka sayang, ka bini surang mambulalak. Oh, indak, indak mambulalak. Matonyo tu nan gadang. Indak ado nyo bulalak. Itu dek bini surang, kalau duo mungkin ndak. Akhirnyo dah kau baliak masuk ka Farida ko siang. Astagfirullah. Baliak. Usah balamo badan jo rusuah. Iyo, iyo. Parahu tirih rusuah ka karam. Disuruah datang indak namuah. Antah ka dijapuik jo goreng ayam ko, ha. Kalau jo goreng ayam, goreng pisang. Ayo, kini Kak Tuti lah, kalau Kak Tuti lain lo ko mah. Iyo, iyo. Ka rimbo mancari dadak, dadak dapek hari lah pagi. Mangicek ka lamak di awak, ndak taraso urang alah pai. Mangicek surang tibo itu. Urang lah pai. Mangicek raso ceko, ya. Itu makonyo kalau mangecek tu, ya. Kalau mangecek urang tu dicaliak-caliak urang. Iko mangecek si taruih urang ndak boleh kan? Kini ka Malaysia gitu kan. Alah, ka tibo lo rimbo lo. Ah, jadi. Ayo. Jadi, bulan kini, bulan Oktober, kato urang sadiokan ember. Dulu bamimpi jadi dokter, kini bamimpi jadi YouTuber. Wah. Iyo. Manyesuaikan jo perkembangan zaman. Manyesuaikan. Ya. Itu lai maju nah, ndak baa. Iko inyiak milenial namonyo. Oh, Janang. Hah? Ako Bu Um di balakang tu ah, alah mangijuak-ngijuak lampunyo ka awak tu ah. Yo, hari tu. Ko kini ah, tutuik lah di Janang lai. Oh, buliah tutuik lah. Ndak pai sumbayang luhua lah awak lai. Bantuak itu dek wakatu juo ko, tapi iyo. Untuak sabalun batutuik, Janang salo ciek yo. Ah, rancak bana, Janang. Nah, ko ah. Goreng ayam untuak awak surang, ditambah puluik bacampua lamang. Kok dapek diagiah pulo goreng pisang. Undeh, indak taraso ari lah siang, sabanta lai kito ka sumbayang. Karajoan sakali katiko lapang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.